أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق المصدوق وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, диналъул яцал. Къуръанда буго гьадинаб аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقليل من عبادي الشكور. Дир лагъзадерил шукру гьабулел чагӀи цӀакъ дагь гурони рукӀин гьечӀин абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Гьаб нилъер заманалъул гӀадамазухъ балагьараб мехалъ, нилъер гӀадамаз бицунеб жоялъухъ гӀенеккараб мехалъ, ракӀалде кколеб буго гьаб Къуръаналъул аят нилъер заманалъ цӀакъго-цӀакъ цӀикӀкӀун хӀалтӀулеб бугин абун. Щайгурелъул, гӀемерав чиясулъ батулеб буго рази гьечӀолъи, гӀемерав чиясулъ батулеб буго жакъасеб заманалдасан, жакъа нилъ ругеб цинги гӀумруялдасан гӀарзахъде. Цо кивехун щвананиги, щиб бихьананиги, мисалалъе, базаралде щвараб мехалъ, цо базаралъул чагӀазда гьикъанани, гьикъулеб къагӀида букӀунаха, цинги даран кин бугеб, хайир кколеб бугищин абун, къанагӀат чияс разилъи загьир гьабуларо. ГӀемерисев чияс абула, цинги ахирзаманалъ хайирго гьечӀин, даранго гьечӀин абун. Гьез бицунеб, цинги абулеб жо уяб батилин телаан, ккелаан ракӀалде, цо дидаго бихьараб, цинги рагӀараб жо гуреб анани, нилъеда лъалаха, кӀалбиччан къоялъ цебе базаралда, хасго продукта бичулеб базаралда букӀунеб хӀалуцин. Цо соналъ гьедин базаралде ккарав чи гьале ахирисел саназ, дицаго цӀехонги, аскӀор рукӀарал цоги-цогидаз цӀехонги, гъоб гьикъулеб къагӀида букӀунаха, биччарухъанасда даран бугищ, как тарголеб абун гьикъулаха нилъеца базаралда. Нуж божаха гьеб бакӀалда гӀемерисев чияс гьагъадигӀан хӀалуцинха, ирга щолареб хӀалалъ босулел, бичулел гӀадамалги руго, гьеб бакӀалда цо мадараб рагӀи рагӀана абулеб цо чияс так пойдётила абун, ай гьадин бугониги гӀелила абунха. Ну, гьедигӀанги цӀакъ жакъа заманалъ гӀадамаздасан рагӀулеб буго, цинги разилъи гьечӀолъи, гӀарзахъде, зигарде гӀемер цӀакъ цӀикӀкӀун рагӀулеб буго гӀадамаздасан. Цинги гьедин гьеб жо бугеб мехалъ, цо нухалъ дов Къелиса ГӀусман-хӀажияс абураб жо щвана ракӀалде. Доб хӀукуматалъул заманалда жиндихъе гӀемер чагӀи рачӀунаанила сабабал хъвазе. Цинги цоял унтиялда данде, цогидал цинги цӀуниялъе. Жакъа къоялъги рачӀунел гъол гӀадамал, амма рачӀунезул гӀемерисел чагӀи рукӀунел ругила дармида баракат лъезе, магӀишат данде билълъизе ва гьелда релълъарал цоги жал. Гьанже дос абулеб буго, жинца гӀажаиблъи гьабулеб жо бугила гьададинаб хӀукуматалъул добе рес гьечӀей, гӀадамал ресукълъиялда ругел заманалъгицин гъодин гӀадамаз сабабал хъвачӀел, жакъад гьадигӀан цӀакъ эркенго рахӀаталда Аллагьас цун ругеб мехалъ, гӀадамаз гьеб тун батӀияб жо хъвалеб гьечӀила сабабалъейила абун. Гьеб жо жинда кколеб бугила, цинги гӀадамазул боцӀудаги баракат лъун гьечӀолъи, гьединго жинда кколеб бугила гӀадамазда нигӀматал, Аллагьасул рахъалъан нигӀмат лъун бихьулеб гьечӀолъи, шукру дагь букӀине. Цинги гьеб буго Аллагьас Къуръанда абулеб бугеб жоги, жиндир лагъзадерил шукру гьабулел чагӀи цӀакъ дагь рукӀине ругила абун. Цо къоялъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, халифалъун вугеб заманалъ, жив базаралъул къотӀносан унаго гъосда цо чияс, цо базарганас рагӀулеб буго дугӀа гьабулеб. Гъос абулеб букӀанина: «اللهم اجعلني من عبادك القليل، اللهم اجعلني من عبادك القليل». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дун гьаве дур дагьал лагъзадерида гъорлъа, дуца дун гьаве дур дагьал лагъзадерида гъорлъайила абун. Гьанже аскӀовегун ГӀумар асхӀабас гъосда цӀехолеб буго: «من أين أتيت بهذا الدعاء؟» Дуца гьаб дугӀа кисан босараб, дуца гьаб щиб цо гӀадамаз гьабулареб батӀияб дугӀа гьабулеб абун. Гьеб мехалъ гъос абулеб буго: «Я муъминзабазул амир, Аллагьас Къуръанда абун гьечӀищила: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقليل من عبادي الشكور». Дир лагъзадерил шукру гьабулел чагӀи цӀакъ дагь гурони рукӀинзе гьечӀин. Гьединго Аллагьас абун гьечӀищила Къуръаналда: «إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم». Аллагьасда иман лъуралги лъикӀал гӀамал гьарулелги дагь гурони рукӀине гьечӀин абун гьечӀищила Аллагьас Къуръаналда. Жинца гьарулеб бугилаха Аллагьасда гьел дагьал чагӀазда гъорлъа живги гьавейила абун. Гьедин абураб мехалъ ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, гъос жинцаго жиндаго хитӀаб гьабулеб буго: «كل الناس أفقه منك يا عمر», киналниги гӀадамазул гӀелмуги, киналниги гӀадамазул диналъул бичӀчӀиги дудасан цебеккун бугила, ГӀумар, абун. ХӀакъикъаталдаги, хириял диналъул вацал, цинги батила батӀаго жакъад нилъеца инкар кквеларо, хӀукуматалъул боцӀиги бикъулеб буго, цинги гӀадамазе кколеб хӀакъги кьолеб батиларо кьезе кколел чагӀаз кьезе кколеб бакӀалда. Ну, кин бугонаниги хал гьабеха, дол нилъер церехун рукӀарал, цохӀо цо поколениялъ церехун рукӀарал чагӀазулгицин гӀумру, дозул букӀараб магӀишат, яшав рукӀа-рахъин, жакъад нилъер бугоги данде кквеха. КӀиялдаго гьоркьо, чӀегӀералдаги хъахӀалдаги гьоркьо гӀадинаб батӀалъи буго. Жакъад Аллагьас нилъее кьун руго нигӀматал, дол нилъер умумузда анищ гьабизецин лъалел рукӀинчӀел. Мисал, дозда абун букӀараб анани, нужее бокьараб жо гьаре, нужее бокьараб жоялъул анищ гьабе абун, дозда, валлагьи, лъазе букӀинчӀо абизе, гьале жакъад нилъее кьун ругел гӀадинал нигӀматал кьейила абун. ГьедигӀанги нилъер умумузул анищцин кколарел рукӀарал жалги кьун Аллагьас жакъад нилъ хьихьун руго. Аллагьас Къуръандаги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Нуж лъугьананила Аллагьасул нигӀматал рикӀкӀизе абун, нужеда гьел нигӀматазе гӀорхъи чӀвазе кӀвеларо. Ай, нужеда гьел нигӀматал рикӀкӀун хӀал кӀвеларо абулеб Аллагьас Къуръаналда. Цинги нигӀматал загьиралниги, батӀиниялниги, гьаб нилъер заманалъ гӀадин нигӀматал церехун рукӀарал цохӀониги къавмазе, цохӀониги умматалъе цинги рукӀинчӀеблъи нилъер тарихалъ бицуна. Гьедин гьеб рукӀинчӀеблъи нилъеда цере ругел чӀахӀиял чагӀаз дозул букӀараб гӀумруги, нилъер жакъад бугеб гӀумруги гьебги нилъеда бицуна. Ну, кин бугонаниги, гӀадамазул лъаларо нигӀмат гӀемерлъиялъ, цинги рахӀат цӀикӀкӀиналъ, гьитӀи-бикъинаб жо сабаблъунги гӀадамал лъугьун руго, гӀарзахътулеллъун гӀадамал лъугьун руго, цинги разилъи гьечӀолъи загьир гьабулеллъун. Хадубги гъоцо «Сияру аъламин нубала» абураб тӀехь буго, цӀакъ кутакалда лъикӀаб тӀехь, гьаб тӀехьалда бицун буго цо гьадинаб хабар. Цо нухалъ Юнус бин ГӀубайд абулев чиясухъ вачӀунев вуго цо пуланав чи жиндир бугеб хӀалалъул, жиндир бугеб магӀишат-яшавалъул гӀарз бахъун. Цинги гъолъул ургъел гьабун. Гьанже гъосул харбихъги гӀенеккун, хадуб Юнусица гъосда абулеб буго: «Жинда бихьулеб бугила дуда рагӀулеб букӀин. Мун разияв вугищила гьеб дур рагӀиялъухъ 100000 кьезе?» Рази гьечӀин абулеб буго гъос. Хадуб абулеб буго: «Жинда бихьулеб буго дуда бихьулеб букӀин, мун разияв вугищ дур гьеб бихьиялъухъ 100000 кьезе?» Рази гьечӀин абулеб буго. Хадуб цӀехолеб буго: «Дида бихьулеб буго дулъ гӀакълу букӀин, мун разияв вугищ гьеб гӀакълуялъухъ хисун 100000 кьезе?» Рази гьечӀин абулеб буго. Цо-цоккун гъоркьа тӀаде лъубахъ тӀараде щвезегӀан гъосулъ ругещинал нигӀматалги рикӀкӀун, гъосдаги цӀехон, хадуб гьас абулеб буго гъосда: «Гьеб нус-нус азаралъул нигӀматал Аллагьас дур цохӀицӀго цохӀо дур чорхолъги рукӀун хадусала, мун кинила нечоларев гӀарзахъдизе, дур магӀишат-яшавалсан, дур рукӀа-рахъиналсала», – абун. ХӀакъикъаталда гьеб жо буго Къуръаналъул аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا», Аллагьас абулеб буго, Аллагьас нуж къватӀире рачана эбелалъул ургьиса, нужеда щибниги жо лъалареб хӀалалъ. Хадуб абулеб буго Аллагьас: «وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة», цинги Аллагьас нужелъ лъуна рагӀи, цинги Аллагьас нужелъ лъуна бихьи, Аллагьас нужее кьуна ракӀал, кьуна гӀакълу, «لعلكم تشكرون». Нужеда хьул буго гьедин Аллагьас нужее кьураб мехалъ нужеца шукру гьабилеб батилин абун. ХӀакъикъаталдаги нилъелъ руго, диналъул вацал, гӀемерал цоги батӀияб бакӀалъулго хал гьабичӀого руго гӀемерал нигӀматал нилъер чорхолъ. Жакъа нилъ кин гӀарзахъдулел, нилъеда бихьулеб буго, нилъеда рагӀулеб буго, цинги нилъее Аллагьас гӀакълу кьун буго. Ругелъулха гӀадамал, мисалалъе, жудуда бихьуларел, руго гӀадамал жудуда рагӀуларел, гьал гӀадамал хӀакъикъаталда нус-нус аза-азар кьезе хӀадурун рукӀуна, жидеда рагӀизе бажаранани, рагӀизе кӀванани. Нус-нус аза-азар бугебщинаб боцӀи-мал кьезе гъол хӀадурун рукӀуна жудуда рагӀанани. Ну, рес букӀунароха гъозие рагӀизе хъван гьечӀо Аллагьас, бихьизе хъван гьечӀо Аллагьас. Цин гъодинаб нигӀмат нилъее Аллагьас кьун бугеб мехалъ, нилъеца гъоб данде ккун кквечӀого лъаларо. Цинги гъол чагӀазул хӀакъикъаталда гъоб бихьараб мехалъ, гъозулъ цӀикӀкӀун батула шукру кьурал нилъедаса. Щайгурелъул гӀемер-гӀемер гъодинал чагӀаз абулел рагӀараб жо буго: «Аллагьасе рецц бугин, рагӀулеб гьечӀониги бихьулебниги бугелъулаха», – абун. Яги гъоз абула: «Аллагьасе рецц бугин, бихьулеб гьечӀониги рагӀулебниги бугелъулаха», – абун. Ай, гъозда бичӀчӀун буго жодое гьечӀеб цо нигӀмат, цинги гъолъул къимат бичӀчӀун буго гъозда, лъан буго гъозда, кьурал нилъеда гъоб нигӀмат лъалеб гьечӀо. Гьелъ гӀалимзабаз абулеб жо буго: «الصحة تاج على رؤوس الخلائق، على رؤوس الأصحاء لا يراها إلا المرضى». Сахлъи абураб жо бугила сахал чагӀазул бетӀералда букӀунеб доб таж. Корона бугила гьеб, амма унтарал чагӀазда гурони бихьулареб. Унтарал чагӀаз цӀакъ кутакалда гъоб бихьулеб, жодолъго гьечӀеб мехалъ, гьечӀеб жоялъул къимат лъала. Нилъер къагӀида буго, сахго руго мехалъ, цинги гъоб сахлъиялъул къимат лъаларел. То Абу Дарда асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «من لم يعرف نعمة الله عليه إلا في مطعمه ومشربه», гьев чила жинда цинги гьекъолелъулъги кваналелъулъги гурони цоги батӀияб жоялъулъ Аллагьасул нигӀмат бихьичӀев, «فقد قل علمه وحضر عذابه», гьев чиясул гӀелмуги цӀакъ дагь бугила, гьев чи гӀагарлъун вугила гӀазабалъила абун. Ай, кваналеб гьекъолелъулъ гуронани Аллагьасул нигӀмат бихьулебго гьечӀо, хутӀарал нигӀматалги ругелъулха жеги цӀикӀкӀун, кигӀанги гӀемерал. Гьеб нигӀматал рихьуларев чиясул гӀелмуги дагьаб бугила ва гьев чи гӀагар вугила тӀаде Аллагьас балагь биччаялде, щайгурелъул нигӀмат лъангутӀиялъ. Нилъеда хӀакъикъаталда цинги гьаб гӀарзахъдизеги, зигардизеги, цинги разилъи гьечӀолъиги, гьаб кинабго жо нилъелъ баккиялъе бищун кӀудияб гӀиллалъун, аслулъун буго хӀакъикъаталдаги, диналъул вацал, диналъул яцал, нилъеда гьал нигӀматазул къимат лъангутӀи. Нилъ Аллагьас цӀакъго цӀакъ гӀорхъолъа ун хьихьи рахӀаталда, нигӀматазулъ. Цинги дол цересел рукӀарал гӀадамазулъ букӀинчӀо гьадинаб гӀарзахъди, жакъад букӀинчӀо дозул цинги зигарди. Жакъад гьале гьаб гьанже цӀияб поколение дун гӀадинал чагӀазулъ буго гьаб цӀикӀкӀун загьирлъун зигардиги гӀарзахъдиги. Щайгурелъул, жакъасеб гьал, жакъасеб гӀелалда бихьун гьечӀо рагъ. Гьазда бихьун гьечӀо ракъи. Цинги кинабго кидаго гӀорцӀун руго, кидаго рахӀаталда тун руго. Рагъги бихьанани, ракъиги бихьун букӀараб анани, гьаз данде кквезе букӀана, гьадаб нахъа тараб ракъиги, нахъа тараб рагъги, доб, цинги гьаб жакъа щиб жо бугонаниги хӀеккела, доб рагъги, доб ракъиги гьечӀелдасайилан абун. Амма жакъа гъоб рагъги бихьичӀолъиялъ, гъоб ракъиги бихьичӀолъиялъ, гӀадамазул цо гьитӀи-бикъинаб жо, цо тӀаде бачӀинаб балагь бачӀани, тӀаде гьитӀинаб унти бачӀананиги гӀадамал лъугьун руго зигардулел, гӀарзахъдулеллъун. Гьеб нилъер жакъад бугеб хӀал цо баян гьабизелъун, цинги нилъедаго цо бичӀчӀизелъун, цо мисал бачизе бокьун буго. Гьаб ккола Бухарияс, Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадис. Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жинда аварагас абулеб рагӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أن ثلاثة نفر في بني إسرائيل أبرص وأقرع وأعمى». Бану Исраилал жугьутӀазулъ рукӀанила лъабго чи. Цояв жиндилъ барас унти бугев, барас унти ккола черхалъул тӀом, цинги цо бакӀалъа хъахӀлъун, цоги бакӀалъа багӀарлъун, барас унти, проказа абулаха нилъеца гъолда, гьеб унти бугев вукӀанила цо, цӀакъ кутакалда рокьукъаб жоха бихьизеги. Цогиявги вукӀанила жиндир я бетӀералда, я магжида рас бижичӀев, лъабавилев вукӀанила бецав чи. Гьанже цо къоялъ Аллагьасе бокьанила гъозул хӀал бихьизе. Аллагьас витӀанила гъозухъе инсанасул сураталда малаик. ВачӀана тӀоцеве гьадаб барас унти бугесухъе. Абунила гъосда, гьикъанила гъосда: «Жакъа дуца цо жо Аллагьасдаги гьарун, Аллагьас дуе кьунани, дуе бищунго щиб бокьилеб?» – абун. Гъов барас унти бугес абунила: «Валлагьи, жиндие гьениб бокьилаанха гӀадамазул гӀадинаб тӀомги, гӀадамазул гӀадинаб берцинаб тӀомалъул кьергила», – абун. Гьеб мехалъ гъов малаикас, гӀадан ханжа гъосда цеве вугев гӀадан, ну, хӀакъикъаталда малаик гъов, гъос тӀад кверги бахун, гъосул цӀакъ берцинаб тӀомги, берцинаб тӀомалъул кьерги лъугьанила. Хадуб цӀеханила гъосда: «Дуе боцӀул бищунго щиб бокьулеб?» – абун. Гъос абуна жиндие варанаби рокьулин. ЛъикӀ бугинха, майила дуе варанаби кьунила гъосие, Аллагьас дур боцӀуда баракат лъеги абун анила гъоса нахъе. ВачӀанила кӀиабизе гьадаб жиндир я бетӀералда, я магжида рас бижичӀесухъе. Досдаго абун, досас абураб киниги, цо дуца Аллагьасдаса цо жо гьарун, Аллагьас дуе кьун, дуе бищунго щиб бокьилила абун. Досги абунила жиндирго бугеб гӀузру бицун, валлагьи, жиндие бокьилаан цӀакъ, жиндир бетӀералдаги магжидаги рас бижулеб анани, гурого жив цинги батӀалъи гьечӀого гӀисиназ, лъималаз, чӀахӀияз жив вихьараб мехалъ жив валъаргъулев вуго, жив махсароде кколев вуго, гьелъул жиндие кӀудияб цинги захӀмалъиги букӀунеб буго абун гъос гӀарзахъданила гъов. Гьеб мехалъ гъосдаги малаикас тӀад кверги бахун, лъилниги гьечӀеб гӀадинаб чӀегӀераб мегежги чӀегӀераб расги бижанила. Гъосда цӀеханила гьанже, дуе щиб боцӀул бокьула абун. Гъос абунила, жинде бокьула чӀегӀер хӀайван, кьунила гъосие къинаб гӀака. Аллагьас дуе алъулъ баракатаб наслуги кьеги абун вуго, гъоги танила, анила гъо лъабабизеги гьадав бецасухъе. Досдаги цӀеханила гъодинго. Жакъад цинги дуца Аллагьасда гьарун, цо Аллагьас дуе жо кьунани, дуе бищунго щиб бокьила абун. Гъосги абунила, валлагьи, жинде бокьилаанха гӀадамазул гӀадинаб канлъи, бихьи букӀине. Жакъа жинда бихьулеб гьечӀолъиялъ, жиндир канлъи гьечӀолъиялъ, жинде хӀалтӀизеги рес букӀунеб гьечӀо, жив гӀадамаз хӀалтӀудеги восулев гьечӀо, гьелъ жиндир цӀакъ язихъаб, цинги цӀакъ янгъизаб, гьединаб факъираб мискинчиясул гӀумру бугин абунила гъосги. Гъосдаги гьав малаикас тӀад кверги бахун беразда, канлъи бачӀанила гъосие, цӀеханила гъосда. Дуе бищунго боцӀул щиб бокьулеб абун. Гъос абунила, жиндие бокьулин гӀиял. Гьедин батани маха дуеги гӀиял, Аллагьас дур гьеб боцӀуда баракат лъеги абун, гъосаги нахъе анила. Анила чамалиго сон. Гьанже лъабазулго цоясул дол варанабаз кӀкӀалал цӀунила, гьасул чӀегӀер хӀайваназги кӀкӀалал цӀунила, гьав лъабабилесул цинги гӀияз мугӀрул цӀунила, Аллагьасе бокьанила гьанже хӀалбихьизе гьал лъабаго чиясул. ВитӀанила довго малаик гьал лъабаго чагӀазухъе. Цин тӀоцевесухъ вачӀанила гьав малаик барас унти тӀад бугевлъун. Ай, дов вукӀанаха барас унти бугев. Гьанже гьав малаик вачӀунев вуго гъосухъе жинда барас унти бугевлъун. Абулев гъосда: «Жив вуго сапаралда вугев чи. Цинги дуда вихьухъе, жинде тӀад, жиндир гьадинаб черхалъул унтиги буго. Жив гӀадамаз, жив вихьараб мехалъ гӀадамаз цӀакъ жинда ракӀги къалеб буго, гӀадамаз жив довегӀан гьавун, гӀадамаз жиндасан тӀурулелги руго. Жиндир цо сапар рагӀалде щвезегӀан дуца цинги гьаб берцинаб гьеб дур тӀомги, берцинаб гьеб дур тӀомалъул кьерги дуе кьурав Аллагьасе гӀоло дир сапар рагӀалде щвезелъун цо варани кьеларищ жиндиейилан», абун абунила гъоса. Гьанже гъос абунила: «Иннал хӀукъукъа касиратун». Аллагьасдаги жиндир гӀемерал хӀукъукъа руго. Жинца гьасиеги досиеги цинги гӀемераб боцӀи кьезе буго, дуе регӀараб хӀал гьечӀин абунила ас. Гьеб мехалъ цӀеханила гьав малаикас гъосда, асда лъаларевха малаик вукӀин. ЦӀеханила ас асда: «Жинда дов цощинав, жинда лъалев вукӀарав чигӀи гурищила мун? Барас унтиги букӀарав, гӀадамаз цинги гӀадамаз дуда ракӀги къалев вукӀарав, цинги Аллагьас дуе берцинаб тӀомги кьурав, боцӀиги кьурав дов чигӀи гурищ мун?» ЦӀеханила гьав малаикас асда. Дос абуна: «Гуро, гуро, гьев дуца абулев чи батӀияв чи вуго, цинги доб гьаб боцӀиги жиндие цебе-цебе кьун ирсалъе щвараб бугин», абун. Абуна ас асда. Гьеб мехалъ малаикас абунила: «Ин кунта казибан, факъад сайяракаллагьу иля ма кунта». Дуца бицунеб жо гьереси батани, Аллагьас мун вукӀарав хӀалде ккезавигилаха абун. Анила гъоса нахъе. ВачӀанила кӀиабилесухъе, гьадаб черхалъул тӀомги расги букӀинчӀев. Досухъ вачӀанила гьав малаик именно гъодинаб сураталда, черхалъул магжида расги гьечӀев, бетӀералда расги гьечӀев гъодинаб сураталда вачӀанила. Абуна гъосдаго тӀоцебесасда гӀадин, жив вуго сапаралда вугев чи. Цинги жив гьадинав вукӀиналъ гӀадамаз хӀакъирги гьавулев вуго, жиндир цинги хӀалтӀулеб бакӀги гьечӀо, жив цӀакъ мискинав, цӀакъ факъирав чиги вуго, дуца дир сапар рагӀалде щвезе кумек гьабунани гурого, дир сапарги рагӀалде бахизехъин гьечӀо. Гьеб берцинаб мегежги, гьеб берцинаб ботӀрол расги дуе кьурав Аллагьасе гӀоло, дуца дие кьеларищ цо дир сапар рагӀалде щвезе боцӀила абун. Гьасги абунила гъодинго: «Иннал хӀукъукъа касиратун», дида тӀад гӀемерал хӀакъал руго, дица добеги гьанибеги кьезе бугин боцӀила абунила гьас, дуе регӀараб хӀал гьечӀин абун. Гьеб мехалъ асдаги цӀехолеб буго малаикас: «Мун цощинав дов жинда лъалев вукӀарав чи гурищила мун? Магжида расги букӀинчӀев, бетӀералдаги рас букӀинчӀев, цинги Аллагьас дуе гьединаб берцинаб расги кьурав, цинги боцӀиги кьурав дов чи гурищилан?» ЦӀехолеб буго асда. Гьасги абулеб буго: «Гуро, гуро, дуца абулев чи батӀияв чи вуго. Гьев чи гуро дун. Цинги гьаб боцӀиги дие цебеса цебе щун ирсалъе щвараб боцӀи буго, абунила гьас. Гьебмехалъ асдаги абунила гъов малаикас: «Дуца абулеб жо гьереси батанани, Аллагьас мун вукӀараб хӀалда ккезавигилаха», – абун. Анила гъосда нахъе. ВачӀанила лъабабилеб гьадав бецав чиясухъе. Гъодинабго, цинги бецав чиясул сураталда досдаги абунила гьабго хӀалалъ: «Дун вуго сапаралда вугев чи, дун вуго бецав чи, бецав вукӀиналъ, цинги дир хӀалтӀулеб бакӀги гьечӀо, дун цӀакъ мискинав, янгъизав чи вуго, дир гьаб сапар рагӀалде щвезелъун цониги дие гӀиялъе жо кьеларищин», – абун. Гьебмехалъ гъов бецав чияс абунила: «Аллагьас гӀаги, дунги вукӀана мун гӀадинав бецав. Дирги букӀинчӀо боцӀи. Жакъа дица дуе кьураб боцӀиялъухъ кигӀан дуца босани дир ракӀ бухӀиларо, щайгурелъул дида лъала дирго букӀараб хӀал. Дуе бокьанагӀан боцӀи босе гьаниса», – абунила асда. Гьебмехалъ абунила гъов малаикас: «أمسك مالك، فإنما ابتليتم فقد رضي الله عنك وسخط على صاحبيك». Дур боцӀиги дуего те. Цинги дун вуго малаик, нужер лъабасулго хӀалбихьизе витӀарав. Дудасан Аллагь разилъана, дур кӀиявго дов цевесев гьалмагъасда Аллагьасул кутакалда ццин бахъана. Диналъул вацал, гьаб жо маргьу гуро, гьаб буго Бухарияс, Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадис. Гьаб хӀадисалда буго хӀакъикъаталда жакъа нилъер бугеб хӀал. Жакъа нилъеда цинги цо бакӀалде садакъа гьабилан абунани цӀакъ кутакалда кӀодолъун бихьулеб буго. Нилъеда сверухъ кьабун цӀунун руго, нилъеда бихьулеб гьечӀищ интернеталда, мисалалъе, Инстаграмалда, Фейсбукалда, чанги батӀи-батӀиял бакӀазда. ГӀемер-гӀемерал цинги рахӀму цӀобалъул фондал гьоркьо ккун гӀемерлъун руго гьардолел чагӀи. Цояз гьарулеб буго, лъималазе операция гьабизе кумек гьабила абун, лъималаз гьабулеб буго эбелалъе, инсуе, эбел-инсуе операция гьабизе кколеб буго кумек гьабила абун. Жакъа нилъеца хал гьабулеб гьечӀо, гьагъал бакӀалъул чагӀазда нилъго гьечӀолъи. Гьелъухъ нилъеда шукру гьабизе лъалеб гьечӀо. Нилъее Аллагьас боцӀиги кьун буго, цинги гьагъадинал цо мискинал пакъирал гӀадамал аскӀо гьарун, цинги цо бакӀалда садакъа гьабизе ккараб мехалъ абунани, нилъеца абизехъин буго гьадал тӀоцебесеб кӀиязго абураб киниги. Дир гӀемерал хӀукъукъалги руго, цинги дир кьезе кколеб бакӀги буго боцӀи абун, нилъеда ккун буго гьаб кинабго боцӀи Аллагьас, нилъерго боцӀи бугин абун Аллагьас кьураб букӀинги лъачӀого. Нилъеца гъодинан кьезе ресги букӀаго, кумек гьабизе ресги букӀаго, цинги гӀузраби рачизе нилъ лъугьанани гьадал чагӀазда, дов малаикас абураб кинаниги нуж рукӀараб бакӀалде ккайгилаха абун, гьеб мехалъ щиб ккараб, диналъул вацал, нилъер? Гьалаглъанагури нилъ, хванагури нилъер иш. Гьелъ нилъеда цинги лъазе къваригӀун буго нигӀматазе шукру гьабизеги, лъазе къваригӀун буго цоги-цогидал ккараб бакӀалде нилъго цинги ккезе ккечӀолъиялъухъ Аллагьасе рецц гьабизеги, жакъа нилъер бугеб хӀал хӀакъикъаталда. Цо лъикӀ пикру гьабе гьадинаб хӀадисалъул. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من أصبح آمنا في سربه، معافى في جسده، وعنده قوت يومه وليلته». Щив чи вугонагила жив радал тӀаде вахъараб мехалъ, чорхолъ, жиндирго черхалъеги, лъималазеги, агьлуялъеги, жиндир боцӀуеги лъидасаниги хӀинкъи гьечӀо. Я тушманасдаса, я зулмучиясдаса, я жиндир улка-ракьалда кинабги рагъ-кьал гьечӀо, ракъи гьечӀо. Божи буго чиясе. Гьединги вуголъарав, معافى في جسده, чорхолъ, цинги унтиги гьечӀо гьабилин абизе гӀарзахъдизе ккараб, сордо-къоялъе гӀураб кваназе жоги бугев, гьев лъабаго чиха. Жиндир чорхолъги божилъи бугев, рагъ-кьал гьечӀо, кисаниги хӀинкъи гьечӀо, цинги лъицаниги цинги толарого гьечӀо, чорхолъ унтиги гьечӀо, сордо-къоялъе гӀураб кваназе жоги буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها». Гьев чиясул мисал бугила тӀубараб дуниялго жинде кьурав чиясул мисал. Жакъа нилъеда гьеб жо бичӀчӀулеб гьечӀо. Жакъа нилъеда гьеб жо лъалеб гьечӀо. Гьелъ нилъеда рекъола Аллагьасул нигӀматазе шукру гьабизе. Шукру гьаби цӀакъ Аллагьасе бокьула. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الطاعم الشاكر بمنزلة الصائم الصابر». АтӀагӀим абулаха жив кӀал кквечӀого, кӀал биххун, ай кваналев вугев чиха Аллагьасе цинги шукруги гьабулев, гьев чиясул даража бащалъулила жинца кӀал ккун сабру гьабурав чиясда. Ай кванда аскӀо, кваначӀого, гьекъечӀого сабру гьабун кӀал ккурав чиясда бащалъула, кӀалги кквечӀого, кваназеги кванан, Аллагьасе шукру гьабулев чи. ГьедигӀанги бокьула Аллагьасе шукру гьабизе. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, МугӀаз асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «إني أحبك، فلا تنس أن تقول دبر كل صلاة: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Аллагьасдаги жиндие мун вокьулила, МугӀаз. Дуда вореха, кӀочон тоге щинаб какда хадуб абизе: «Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дие квербакъе мун рехсезе, дуца дие квербакъе дуе шукру гьабизе, дуца дие квербакъе дуе берцинаб гӀибадат гьабизе», – абун малъулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МугӀаз асхӀабасда. Гьединго нилъеда лъалеб машгьураб Къуръаналъул аят буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد». Нужеца, дица нужее кьурал нигӀматазухъ шукру гьабунани, дица нужер цӀикӀкӀизабичӀого теларо. Амма нуж дир нигӀматазе капурлъанани, кин капурлъи нигӀматал? Гъолъие шархӀ гьабулеб буго, тафсир гьабулеб буго Ибну Касирица. Нужеца нигӀматал рахчана. Ругонаниги нигӀматал нужеда рихьичӀо, лъачӀо нигӀматал, гьечӀелъун хӀана нуж. Гьеб мехалъ Аллагьас абулеб бугила: «إن عذابي لشديد», жиндир гӀазаб кутакаб бугеб. Кин гъоб кутакаб бугеб? «بسلبها عنه». НигӀматал нахъе руссине ругила Аллагьас. Гьесул жакъа цо къоялъ цинги гӀаммаб халкъалъул гӀемерисезул хал гьабураб мехалъ, ракӀалде ккана къаси гьаблъул бицине, гьелъ цӀарги тараб букӀана гьаб къасисеб нилъер дарсида, лекциялда, «ГӀели гӀарзахъдара» абураб. Щайгурого цо гӀадамал данделъараб бакӀ, тагӀзият букӀа, цинги цоги-цогидаб бакӀалда, цо данделъараб бакӀалда гӀенеккараб мехалъ, гӀадамазул батулеб гьечӀо батӀияб жо гӀарзахъде гуреб, разияв чи цӀакъ къанагӀат вукӀунев вуго. ГьадигӀанго цӀакъ рахӀаталда, цинги эркенго Аллагьас хьихьун ругеб мехалъги, гьадин халкъалъул гӀенеккараб мехалъ, цинги рекӀеде цо рахӀат хвараб хӀинкъиги бачӀунеб буго, Аллагьас гьаб нигӀмат кидадай кодоса босила абун, нилъ гьадин ругеб мехалъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьасул нигӀматазе шукруги гьабизе. Цинги шукру абураб жо ккола, хӀакъикъаталда щинаб Аллагьас кьураб нигӀмат жинди-жиндир бакӀалда хӀалтӀизабизе. Кьун буго мацӀ, Аллагь рехсе, лъалес Къуръан цӀале, цинги лъикӀаб хабар бице. Диналъул вацазда гьоркьоб маслахӀат гьабе ккараб бакӀалда, кьун руго гӀундул, гӀенекке Къуръаналъухъ, гӀенекке вагӀзаялъухъ, гӀенекке лъикӀабщиналъухъ, кьун руго берал. Балагье берцинабщинаб, лъикӀабщиналъухъ, гӀибадаталъе хӀалзабе берал, хӀатӀал кьун руго кин, гӀемераб жо кьун буго жакъа нилъее, цинги рикӀкӀун хӀалкӀвараб кӀудияб жаниб пайда бугеб интернет кьун буго. Кинабго Аллагьас кьураб нигӀмат жинди-жиндир бакӀалда хӀалтӀизаби, гьеб ккола хӀакъикъаталда шукру гьаби. Цинги шукру гьабичӀого тананигицин, гьеб батӀаго къварилъи букӀинарин кколеб буго, амма гӀарзахъдичӀез нахъе, зигардичӀез, зигардуге, диналъул вацал, диналъул яцал, гьеб буго нилъее бищун къваригӀараб жо. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.